BJP sorkar pen kemangpon Sabka Saath Sabka Vikas pule langdam pulote kachingthur aphansi jongdamlo. BJP sorkar jongsi detpi adang along nangchari longlo pulote longri longpat ajo pen danglok rongso rongbot ajo anta kachingthur vanji lapen kecho panglim atum aphan sitame khangji pusi pachethanglo. Lapen anparta KAAC CEM Tuliram Ronghang lapen Team Karbi Anglong atum pen kaningjever alamthe lake BJP sorkar nangcharidet pen aphi abangke Karbi Anglong arlo kachingthur nangdolo pusi ningjeponbomlo. Bonta lang-iktha bangso ahem, bangso ateng kethekdam long ateng pen mathadam pulote kachingthur angthek amatsi avelang. Ahok, lakha isi Duar Amla constituency angkang Dengchari Ingti arong lapen Ingchin Langso arong arat atum kedamtang ningkan 45 aphrang pen rong rup pathirsi hem rit choboche-et anta sorkar pen kachingthur asai amo abangke longdun vangvelang. Mate Modi mate BJP asorkar avikas abang ledamdelang. Laso ateng pulote Prime Minister pen tong nangkapaleledet ma, mate Assam CM Sarma pen tong nangkapaleledetlo. Mate nangpale sitame KAAC kechari CEM Tuliram Ronghang pen EM Prabhat Chandra Taro atum tong kekhang ma puta mathadam meme anpin. Athe mai thai along ke kaike KAAC CEM Ronghang ahin pen ningjebomlo. KAAC along BJP sorkar vangdet pen abangke longri arlo chingthurpiklo pusi ningjeponverlo. Laso ateng pulote KAAC CEM Tuliram Ronghang ahin pen rat aphan kepale atangka mate scheme do-an ta EM Taro asangho si khangdun-etlo pusi matha meme anpinlo. Non kecharibom BJP sorkar atum abangke lamchak abangke mepikpik. Bonta asai amo mate akam abangke klemvangve. Alamchak tekanglok pen anta kachingthur doji ma. Lasi ajat le pusitame nelitum abangke sorkar pen kachingthur avarsai abangke longdundepinlang. Lapen kelongdunji kalisi alanglitum election ahut tovar me lang amen pen nangchechak tekangpo. Haidet aphi lote alamchak abangke kachepaplengpo ke asap ta theklongle pusi ningjepon rinti. Hem nangpipo, lang nangpipo, me nangpipo, pulo seta kedo. Komat atum lo dak ke camping vang vang ke? Komat atum le tu chini-e neli dak o, hem do-e, hem neli chongdat la bahera si do. Government pen pini arni thangnat ta ladak kejoi ke avarsai avek la? Ave non anta. Government pen ta ave, sorkar pen ta ave. Ante la nanglitum tovar aputhak abangke nanglitum sorkar aphan kopine alo kepidun ma kapale, alam pale le son dolo ma nanglitum? Aphrang dolo seta abang nangpalele. Jat ta longji kelo. Longle. Lapen la. Chelang ta longlelo. Tovar ta longlelo. Methang si bor-i bor-i. Non ta la tovar lang-i non. La arong anglong lang-i non. Lapuson bangso parong ni aphan kelang kepangkre abangke EM Prabhat Taro pensi kerap kangtung telo ma mate election ahut vote longdun chot anta chok pu tong EM Taro asangho pen kematha ma puta karju alamthe palithu. Lasi ajat pen sitame alanglitum kilik ahut alamchak ateng pen nelitum aphan tovar nangpivek tha pusi kachiningri padopon. Imane rong pen abangke yo nelitum ke lang ta turau lapen hem ta ave pen tovar abang ta kostopik. Nelitum dak pen ke horpondetlo, chongpon rin ha main road an. Dak pen nanglitum ha main road an ko-an kilometer ko-an kahelo dolang? Dak ke kilometer hini bak dolang mo ko dak pen ha. Oh, an bak dolang mo. News report, KTV News.